Öyle işte, sende ne var ne yok. Ben de biraz rahatsızım abi. Rahatsızlandım ya. Şur git. Kesmiyor. Cuvarayı az iç. Ben cuvara içmiyorum ki abi. O zaman başla az iç. O nasıl oluyor ya? Öksür. Çok kötü öksürüyorsun lan. Abi ya. Ama iyiyim ya. Emin misin? Evet. Yarasın abi. Sen iddiasın, bir hastaneye git. Sağ Ben de susadıydım, sen oturunca aklıma geldi. Sağ ol abi. Yarasın. Hadi görüşürüz köpek.